Maikai video-ko slow motion ka·genmo. An·ching da·o mai dakgipa app-o slow motion ka·na gita nambata video-ko ta·rakatna, ka·sinatna, an·ching da·o mai dakgipa app-ko nirangnamo. Denggimin skanggipa na·simang Play Store-ko open ka·bomo. Play Store-ko open ka·bo, na·simang ia app-ko mesokatna, ia dongamo. Iako na·simang Play Store-o man·gen, Play Store-o search ka·bo, denggimin download ka·bomo. Slow Motion FX. Denggimin an·ching Play Store-ona re·angna, na·simang Play Store-ko open ka·bo. Denggimin iano search ka·bomo. Slow motion. Slow Motion FX. FX search ka·bomo, andake search ka·bo. Ia nikenggipa na·songmo. Ia nikenga. Ia Slow Motion Video FX. Iako click ka·ataibo na·simang. Click ka·bo, angade download ka·gimin dongamo. Ia download ka·gimin donga. Ia install, uninstall nikenga. Ia open mo. Ia open-ko anga da·o na·simna click ka·e mesokatgen video-ko ninamo. Na·simang iano click ka·bone. Ia start slow motion gipao click ka·atebo. Ia click ka·atebo. Denggimin record movie mo. Na·simang record ka·genma, ma video, nang·ni phone-o video donggipako na slow motion ka·gen. Iako click ka·bomo. Iako click ka·atebo. Click ka·atbon dake. Dake na·simang da·ode video choose ka·bomo. Badia video-ko na·a edit ka·na gita ba slow motion ka·na gita chanchiengamo. Aro na·simangna slow motion ka·e mesokatgen. Na·simangna Likee video-ko na·simangna slow motion ka·e mesokatna ne. Likee video-ko slow motion ka·e mesokatnamo. Iako anga slow motion ka·e mesokatgen nibo. Hello. Dake na·simang iako simple gipako na·song click ka·atebone. Ia simple-ko click ka·atebone dake. Ia, nikengabamo. Nikengaba. Ia. Na·simang iako iano na·simang choose ka·bomo. Ia, iano choose ka·bo na·song. Ichini salatna, ichini ta·rakatna, ka·sinatna man·a, na·simang choose ka·bo. Ia, nikemo. Ia, slow motion ka·bo. Ka·saratna man·gen. Ia. Fast ka·atna man·amo. Ia, nike, na·simang adjust ka·bomo. Longen nama. Ia, nike. Slow motion video-ko ka·na namen nama ia app. Dake da·alni video-de iasan, dake na·simangko sakantikon mitela, nisoenggipa sakantikon. Chakchike nisoanina, dake na·simang angni channel-ko subscribe ka·gujagenchimode subscribe ka·e donpachina na·simangko mol·molamo. Aro bell icon-ko sikdepe donbo, maidakode angni video gital gital upload ka·atarangko na·simang niksona gita man·genmo. Sakantikon mitela.